Info, info. Kan itu lah dijual kini. Tenang kami. Sadangkan karajo bapak babayo. Den caliak di TV, anak gadih urang lari ano. Macam cendek lah kamu ni. Ah, iko salamo sampai kini lo jo pulang lai. Dari ma iko ko? Mangkok mangko hari bapulang. Sahari bapeneng pai. Macam ko namo no? Pusat Layanan Internet Kecamatan. Lai ngarti tuan. Takana ado internet no ko nak sia ko? Bukan anak tu. Itulah kami cako di kantua kelurahan untuk mensosialisasikan program pemerintah tu ka masyarakat awak nan di situ. Iyo. Saya manyabuik pasebok, ah, itu, pasebok. Babayo, babayo. Facebook, Ayah. Lah? Facebook. Eh, itu, itu. Jadi kalau Facebook ko ya, ha, hanyo bagian kecil dari internet nan ado. Oh. Kalau yang internet ko ya, ado ampek fungsi utama. Nan partamo di bidang pendidikan. Ha, bantuak tadi Apak Menteri awak sabuikan tadi tu, ha. Iyo. Lah bisa awak pakai di sakolah, mancari tugas-tugas, nan mahasiswa mancari penelitian. Nan kaduo di bidang pemerintahan. Jadi, istilahnyo takana ri den baralo sabidang tu. Itu nan katigo itu di bidang bisnis. Ah, ko nan sabidang lai ko? Sabidang lai. Iyo, iyo. Bisnis kan, mah, bisuak tu bisa ado lah, mah, eh. Ni, ni, Tuhan. Iyo, iyo, iyo. Jadi, jadi. Eh, amai jadi model bisuak. Ah, betul. Model baju, model tas. Jadi, malalui internet ko, apo-apo se langkah-langkah nan dibuek urang tu untuak bakabun tu. Iyo, iyo. Bisa awak tiru di situ, jadi, nan sabananyo, nan sabanta ko, oh, Apak Manteri awak mansosialisasikan, ya. Kamanakan banyak marantau ndak pulang-pulang. Nah, ndak tantu dino di nan ampek lai tu. Kalau dimasuak pulang ka dalam tu, lai ngamuah. Bisa, Mamak. Jadi, Mamak kok dibukaan, dibuekan blog tu, Mak, cek wah. Andak Facebook je lah tu, Mak, cek wah. Iyo. Ah, bialah ramah tolongan. Mancucuan ka dalam tu dah pandai, deh. S2 ni ka diambiak dah lah. Sarang. Iko sawah dari balakang, memang ka lalu, no. Iyo. Ya, ya. Tapi kalau anak hari gimana ya? Ado lamo-lamo kok abih pusako den tu itu sajo. Ah, kalau yang model itu, jalan, Mamak. Sasuai juo bapantun awak. Yo. Raga bulu, raga budin. Kapalo samo bulu, gadang badan lain. Lain dak jadi pusako ni, cik ni, eh? Insya Allah dak, tolonglah dek Mamak. Jadi, awak dapek informasi di situ, kok di lua nagari ni nanti ramah, eh. Ah, bisuak lah ramah balian lo, ayah nan laptop nan bakamera ko, ah. Kok taragak ayah kan ongkos maha bana pulang, eh. Ah, bisa awak mangecek-ngecek model tadi, dak. Jadi, mukasuiknyo kalau balaptop tu ndak ka pulang-pulang kau ka 10 tahun. Mati metek kau ko sia beko nan ka mancaliak mayik no. Tapi ado internet. Ah, muko metek tu nampak tu. Jadi kalau balian untuak metek. Jadi kalau mati metek, masuak sini internet. Ayah ndak sampai ati, amai mancaliak metek, adiak amai ka masuak kubua malalui internet. Indak, mukasuiknyo diberitakan. Mak etek sudah pugai. Mak rumah nu mati kipu cucuak nu masuak laptop tu, nah, mak kata buek. Mukasuik den cako tu diberitakan. Mak etek lah pugai. Nan kaampek tu di bidang hiburan. Dari nan ketek sampai nan gaek, sato mancaliak Facebook kayak gini. Nah, buka-buka internet, nah, situs porno. Nah, tu, ado buka-buka anak sato den. Ah, lah diblokir, ndak bisa urang mambuka, bisa sajo. Alhamdulillah. Ado yang kalau lah ditutuik nan saroman tu, tu nah, ndak buka-buka, ado sanang nah, nah, agak-agak den. Iyo, tu untuang tanda. Ah, nan samo kito pareso api anak-anak cako tu. Jan sampai menyalahgunakan. Saku, alam pialo duo. Alah jadi macam bikau, alah jadi.